Hello, phai kaham jotono. Tabok chwng hospital thangna nai tongo, GB go. Tamoni hwnmale ani dol kwrama khe nukmani norok Mamati. Bono sugar check khairwi dinai. Maswk rang lang hinwi se sugar check ma khairwi sinai aswk doro rok. Mane bo mai khe chakhe do, chwng bai baksa no chagwi. Apa se kwrama wng tongo hwnkhe boni bagwi khe bo bai baksa ang bo khaijakgwi phaisinai norok nai tongdi. Report bahai wng rok sanai norokno. Hwnkhe chwng 9ta digi rogo thangnai, tabok 8ta se bajago, 8ta hwnkhe no jogar rwi ready khairwi tong tongo, bono ang mai sungwi di hinwi rohorjak, mai rok chagwi akoi thangsinai ta. So nai tongdi norok. Sok phailai laha naijagani, bolong ka bwkha duk duk wngjak tong laha tabok. गौर से देखो आप लोग। Oi, oi, mare. Bwkha duk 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 wngjak tong laha, saichung thangya rok te. Wana sinta o kwlaijak bo. Phunuk lai nini. Kaibiswk test ma khairwnai. Adi. Bang langmani. Aswk kwbangma test ma khairwnai khe. Ration card BPL ya khe mono rang ma rwnai tao khini nang khe. Haini bagwi ration card kare rogo phailaijak. Omo mayo khuijak chathai ma tongo. Bo khe wanagwi pailailiya. Khi bo musukjak tongo. Hwnkhe mai bo ma chaya, blood test khaijaknani hwnkhe bo onek tension o. Test khaironi ma thanglainai ha. Ma kajao nai. Ang bo kamani no chance ma khe shoot khaigwi phunuk bainai. Bo tak thwi najak khe ma kanai. Aiya! Omo khe MS department do. Norok ration card, BPL card hinkhe oro free no khaijak phaima oro joma ma rok rwnai. Yang sing khe ma phainai gul chokor tongya de. Yang ni suja phai khe ma lainai yagra digi. Yagra de wngkha mung buti. Yang se kisa tongthothok ko na aswk jam kwrwi yang thanda wng tongo. Gul chokor ni yagra. Debra bo yang sing o debra i gul chokor ni debra. Hai khe yang ma lainai khe MS office go norok BPL card hinkhe toi phaibai di. Oro joma ma rok rwnai ta khe oro doctor rok soi roi rohor khe free blood test rok ma khaijak sinai. Yang se hai khe thang paima phio nai na na. Ang si ulo ni lesu buphang nukhogwi khak de chaino hwnma le bo swkang swkang wng tong sala ang kho. Tak sai chalainai de char di hai khe haliya nwng he. Nini de wng thalang rok hai se wngwi na. Wng khak tongo. Komo mang si mobile ga aswk sijak liya moi tong ha. Ekta khawa bai wngwi nai de. Mo seler jak sok tong. Original bo tobo ya. Omo khe chwla rokni hostel phu. Khi musuk sok tong ha. Tak bwswk ta ni simi chwng phaimani oro. Adha ghonta rok le kakhana. Oro si oro chwng nokni koplomani to 9ta khe koplojak 9, 10, 11, 11ta kai tong ha. Khi rok musuk tong ha. Taksa signature maya kho. Signature ma khe se bono thwi rojagani ma twlangnai. Room number 17 go. Thwi narwk khe se er pore se. Mankha de. Line se bachai ma tong hus maya kho. Hwnkhe original obo bo nangnai. Ration card jeta bo tobo ya. Bahai wngno salai magra liya. Phano manai na. Bini se last rok de kharjaknai hwnse do. Soinai phegwi oro line bachai ma tong langkha. Ang khe oro bodyguard roi tongo. Borok hapai khe swprak painai. Aswk line kolokma bachama sai halai tongo. Buti gwnang naigra chair baijago aswk tongjago. Bai pini hando. Aya, twi masa sa aswk. Oro jaga hinkhe bwrwi swtwi test khaijakmani rok, thwi test khaijakmani rok kaisa bottle hai khe roi rohorjak ta. Line bachamani pore tabuk mama tini bari phai ha. Naga bangwi ready wngjak kwbangma manai bo naidi. Bwswk kwbang rojak nai tongdi ang nono phunuknai le. Lek khai tongha. Okhini soi satta rok bo mano. Sodok phunugra le. Nale aswk kwbang ek, dui, tin, char, pas, soi sina ble. Naigra de line lok langmani. Mai bo masa ya salsa khe thwi sima paini hwnkhe bwsta kai tongnai de. Okhon porjonto mai masa ya ko 12ta kai tongha. Line kolokma ma. Nwng ba? Oi, nwng aswk kwbangma thwi rogwi nwng ba thwi sipaini ble. Omo hai chair bai se ma tlangnai bono nogo chwng. Rugi nairok. Ma yojaknai ho. Kirimani bo lwkang tola han naidi. Ang bo bising thangliya, omo doctor o bono busuyo na, khesri mwkhang se khe ba. Ang bo bising thangliya ko phatar ni no, o gate bai dogar bai ganda ni khe ba nai. Hai nai hoi tong. Tini le tuma khe kateliya. Aige rogo hwnkhe le o swi rok warjak yojak kagwi yojak swkang se. Karakliya tini ma bo bo khesri mani. Kirijak karakliya da. Thwi bo kwbang najak langmani kharsusu naigra de hai. Kwplwng se khasa songsa. Swk hai khe de naga nang ta. Thwi roi phaimani. Tabok khe bo energy na sinai pho. Thwi bwswk kwbangma rok lang sai rwdi. Waini khe. First te norokno ang thwi namani clip phunukmani bo waisa, boni pore aphuru pas khan botol roima phaiya bo hinkhe tei nogo phaikhe mai chagwi, mai chabai pore tei kaisa ma roigwi phila ha, bono khe ang clip phunukmaliya. Twma hwnba ang thwis thangliya borok loge. Ang lengwi se. Ang hinkhe nogo se tong rwkma paiha. Satung kwbangma lengwi thwi se tong rwkma paiha. Naidi. Energy na sinai bo tabuk. Kwchangma de. Tei nwng energy na ani bang twma rok paima tobo khe sai khna rwdi. Mutro. Mutro se paima tobo se kwchani thwi phai noni aswk kwbang thwi ma rok lang bo. Hai. Norok nukbai khna bwle susi asa kolok bai se hai full khe se nasigo. Second time go le? Second time go bonsi tei kisa. Tei kisa kwbang? Tesa kom. Tesa kom. Kaisa ni bangla kisa na khe bwle tasa kwbang na bo. Second time o ba. Hai rok si, hai mungsa wngya no si, raha rok hi hai rok khe ma phunuk si nai phi. Mai chaya ta tong kha tete. Slim figure wngnai rok mai chaya ta tong kha. Hai angur rok, omo rok se chai ma tong se ta blen. Tabuk hinkhe report nalaigani phaijak, tini report manai hin sama ba nailegrana. Hinkhe chwng bwskangni gate twi ya, tei waisa gate twi hala ha uklong sing. Omo medical college o se manai ba report hai se sajakma ba. Medical college waisa phano hai naijak ya kho, GB go phai phai phano. Hani bagwi tini first time hagwi nainai bahai rok bo. So nai tongdi norok, norok no bo bisingni mohol rok bisingni bahai rok bo phunuknai. Baksa buksu to nukjak rok nuknai norok haphano nai tongdi ani vlog o je nukya khorok le. Sok phailai le ha, tak chwng bising hapnai. Bo tabok bwkha duk duk wngjak tong ha. College waisa phano haya kho oro jaga ang tangno first time thanglai tong. Boro report mana nai samai. Kaini report nai phaigwi tabok khe biochemistry room phomo. Oro naising tonglai report nani. Kwbangma singkhe report. Twmarok bo khachijak. Naibai di je bisingo nukya khorok. Wanai tongla. Kainwi ma.